Nu bong lare, al thiling ui, tam bong lare. Nu gro, nu bai bukha. Menil go, mebanching, memenching, meni. Al na, mata na ina. Ingla mebanching, memenching, yuma ingla na thanching, meba, tampu. Heke mebong il nuba. Heke bong sang. Heke bong sang nuba bo. Nuba, ala akusang, akusang lo sing nuba bo. Husing ka pataba. Heke yaktung paning उहाँ चाहिँ एकदम लिम्बू भाषा फरर बोल्दै हुनुहुन्छ यहाँ चाहिँ नि। उहाँ झापाबाट आउनुभयो र यहाँ किराँत धर्म गुरुज्यूसँग अहिले दर्शन भेट पछाडि याक्थुङपानबाट संवाद गरिँदैछ। ल, यारी यारी नोगेन। Alo, yaktung saplan saptung bata. Sambunga. Mikhula, mikhula pane saptung bata, saptung bata. Mikhula hen, hen, mikhula le hen, hen.